El gobernador de la provincia de Buenos Aires, Felipe Solá, se dirigía a la reunión en la Quinta de Olivos. Le dijeron, la autopista Buenos Aires-La Plata está cortada, camino que usa habitualmente Solá, y va a estar cortada durante 3 días. Si quiere ir a Olivos solamente va a poder llegar en helicóptero. Así lo hizo Solá. Otros gobernadores, como había gente en las distintas puertas de Olivos, llegaron escondidos en el asiento de atrás del auto. Más Tito.